Reit, wel, noswaith dda i chi gyd. Dwi'n rili gobeithio bod y bobl yn gwylio hwn. Dyma'r tro cyntaf i ni drio unrhyw beth fel yma. Ond os ydych chi glywed text yn dod mewn, mae'n arwydd da neu'n arwydd drwg. Arwydd da bod y bobl yn gweld ac yn gwylio. Neu'n arwydd drwg bod nhw ddim. Gawn ni weld beth fydd yn negeseuon. Ond croeso i unrhyw un sydd yn gwylio. Da ni'n gobeithio bod chi wedi cael bendith heddiw. Yn enw i fi Steffan Joe. Dwi'n gweithio i Mudiad Ynghled Cymru a mae gennym ni banel yma heno. Tri ohonoch chi. Oeddwn ni'n trio meddwl sut oeddwn ni'n mynd i gychwyn hwn a be benderfynon ni oedd yn lle bod ni oeddwn ni'n meddwl ella sy'n ni'n gwneud rhywbeth doniol, ella ddim, ond yn y diwedd dwi'n meddwl ni benderfynu jyst sy'n cyflwyno'n hynny yn gall ac efallai mae dwi'n meddwl am rhywbeth diddorol neu doniol yn hynny. So beth am i gychwyn? Elin, ti isio cychwyn? Oce. Wel, Elin di enw, dwi'n siarad, Elin ydi fy enw i. Dwi'n dod o Bala'n wreiddiol, a wedyn jyst yn mynd i Pwllheli, ond rwan dwi'n byw Mangor. So dwi'n licio meddwl bod fi'n Bangor ai rwan, ond dydw i ddim go iawn. So dyna beth i. Beth di dy waith, di? O ie, sy'n beth da i rannu bysio. Dwi'n gweithio efo undebau Cristnogol mewn prifysgolion. Felly, helpu Cristnogion mewn prifysgolion i rannu ffydd, felly siarad am Iesu hefo bobl yn y brifysgol. Felly mae hynna'n andros o lot o hwyl. Ond fel fedrwch chi ddychmygu ar hyn o bryd, dwi heb fod yn gwneud lot o hynna gan bod bob man di cau. Ond da ni'n trio symud ar y we wan, so mae hynna'n eitha exciting. Fion? Fion Evans ydw i. Dwi'n byw yn Llangefni ar Ynys Môn. Dwi'n trio peidio bod yn Bangor ai, fod Elin eisiau join i mewn, dwi ddim. Dwi yn athrawes deithiol, so dwi'n dysgu cerdd rownd ysgolion, a mae gen i 4 o blant adra sydd wedi bod yn challenge a hanner dros lockdown. Brilliant, gret. Ag Aaron, I suppose mae pawb yn gwybod rhywbeth amdano ti, gyfer wedi clywed ti yn barod, ond ti isio sôn bach mwy amdano ti? O, dim yn clywed ti. Sori, chi'n clywed fi rwan? Ydan, ie. Aaron Trahan ydw i. Dwi'n weinidog Heniwel Caerfyrddin. A mae gen i 3 o blant a gwraig o'r enw Elain. A mae gen i fywyd neis iawn. A wyt ti'n chwarae gitar? Na, mae jyst yna for display. Na, dwi'n chwarae gitar, ydw. Yn gyffredinol ar Zoom, mae gwynidogion anyway fel arfer efo jyst llwyth o'n fyrra tu ôl nhw. So ti'n trend. Ie, pam nai. Oce, gwych. Iawn, wel, i roi sydd yn gwrando, os oes gennych chi gwestiynau, plis gylwch nhw mewn. Fedrwch chi yrru nhw mewn ar y chat yma ar YouTube, ar Facebook hefyd, os ydych chi eisiau rhoi nhw ar tudalen Facebook ni. Neu fedrwch chi yrru fo mewn ar e-bost hefyd, y cyfeiriad oedd gennym ni ar y cychwyn yn fan. Dyn ni'n gaddo byddwn ni'n medru ateb pob cwestiwn, ond ella, so neis i ni drio beth bynnag o cael trafodaeth. A dyna di'r pwrpas rili beth dyn ni'n neud heno, di jyst cael cyfle i drafod ella chdi bach mwy am y cyfarfod, i gael meddwl chdi bach mwy amdan beth gafodd i ddweud. Reit, mae gen i fi negeseuon yn dechrau dod mewn yn barod, so mae'n beth da. Oce, i gychwyn felly, na i ofyn, be nath daro chi heno yn ar cyfarfod ac yw'n ynglyn â be nath Aaron ddweud? Mae hwnna'n gwestiwn yn amlwg i Elin ac i Fion. Ti eisiau mynd gyntaf? Na i, dwi'n meindio? Na i, gyd i mynd gyntaf. Ie. Wel, 2 beth mawr nath daro fi.
un peth, dwi'n siŵr am pan dwi'n rhyfeddu, ond pan mae Duw eisiau deud rhywbeth wrthyn ni, mae e weld yn deud o drosodd yndi. A mae'r pwynt ma o bwysleisio sut ydw i'n byw fel Cristion, a be mae pobl yng nghwmpas i'n gweld yn rhywbeth sydd wir wedi bod yn mynd ar yn meddwl i lot. Yn wedi wrth feddwl am ddod allan o'r cyfnod trefedd yma, chydig bach mwy nôl i fywyd normal. So nath daro fi lot oedd ti Aaron yn deud oherwydd yr holl beth o'r rhyfeddol ma sy'n wir amdano ni yn Rhist. Fo ni'n Gristion o fam, neu'n Gristion o wr a gwraig a beth bynnag arall y gwaith. A nath hwnna rili taro fi, fod na her fawr i fi i fyw fel Cristion o fam ac athrawes a chymydog yn be dwi'n gwneud o ddydd i ddydd. A hefyd i feddwl, ai dyna be mae pobl yn gweld? Ai be maen nhw'n weld ydy fi fel Cristion yn byw y mywyd yn fam, ydw i'n halen ac yn oleini yn yr sefyllfaoedd dwi ynddyn nhw, mae pobl yn gweld fi bob dydd. Ond oedd o'n gymaint o gysur jyst i feddwl am yr rhestr oes di ar y dechrau, a mae yna gannoedd o'n nhw does, ond jyst yr rhestr yna yn effeithiaid o beth sydd yn wir amdano ni, oherwydd fod ni yng Nghrist. A mae hwnna'n rhywbeth mewn ffordd, da ni jyst angen cadw a deud yn hynna'n drwy'r amser, gymaint o gysur. A dwi'n meddwl wrth i fi droi'r mater yma drosodd yn y meddwl wrth fynd ymlaen, y bydd heina yn reit ar ffrynt yn meddwl i drwy'r amser, fod dwi eisiau cadw heina yna, mwyn helpu fi i feddwl sut dwi'n gwneud yr byw fel Cristion, a fod pobl yn sylweddoli hwnna ac yn gweld Crist yn yr hyn y dwi'n gwneud. Wel, dwi eisiau ategu bob dim nath Ffion ddeud i gychwyn, ond wir nes i rili cael bendith hyn yma yn gwrando. Dwi'n meddwl un peth na sefyll allan, so ni'n trio gwneud nodiadau, a nath na un pwynt ddod, lle o'n eisiau mynd slow down Aaron, please, dwi'n gallu dal fyny fo chdi, lle pan o'ch chdi'n rhestru be da ni'n derbyn drwy fod yn Iesu Grist, drwy fod yn Gristion, a nes i drio sgwennu nhw yn rili cyflym, so na i just rhestru nhw'n gyflym. So bod ni wedi cael yn caru cyn bod, bod ni wedi cael yn mabwysiadu, yn prynu, bod ni wedi cael yn madda, bod ni'n derbyn doethineb, dirniadaeth, bod ni'n derbyn etifeddiaeth yr ysbryd glân. Ac oedd jyst hynna i gyd, drwy drio sgwennu fe gyd i lawr ar yr un pryd, jyst nath o jyst yn haro fi am ma'n bach, fatha, da ni yn cael gymaint o gyfoeth drwy nabod Iesu Grist. A wedyn, wrth gwrs, bod o gyd wedyn dod bod ni'n blentyn i Dduw. A jyst pa mor werthfawr ydy hynna. Dwi'n meddwl weithiau, da ni'n gallu mynd mlaen efo bywyd, ac da ni jyst yn anhofio bod ni yn blentyn i Dduw, a bod hyn i gyd yn rhywbeth sgenna ni rwan. A da ni fel tasa ni'n i anwybyddu fo, gan rhoid o'r neilltu, yn hytrach na'i fwynhau o. A nath hwnna jyst neud fi yn excited o'n edrych hyn yma. Mae hefyd yn pwyso arno ni, dydy. Na dyna beth sgenna ni fel rhywbeth rhyfeddol i ddweud wrth bobl eraill hefyd. Na dyna beth sydd ar gael. Fod hwnna, achos weithiau dych chi'n trio cyflwyno ar efengyl, a mae'n teimlo mor galad, ond mae hwnna fel, just fel y ti'n deud, nes i sgwennu nhw lawr hefyd, a dwi'n falch bod gen ti'r un rhai a fi. Oedden ni'n alright. Ond mae hwnna jyst yn rhyfeddol yndi, mae o'n mind-blowing, a pan wyt ti'n gallu cael sefyllfa o gyflwyno hwnna i rywun, mae o'n anhygoel yndi. Mae o'n pam na fysa ti eisiau deud hynna at rywun, a fod rywun eisiau glywed o. Pam ydych chi'n meddwl bod pobl Cymru ta, neu mae pobl Cymru, sa chi'n gofyn iddyn nhw beth ydy Cristion, a Cristion efengylaeth. So bod yna eiriau'n dod fyny does, ffithiol, neu pam bod ni'n di medru cael pobl i ddeall hynna, ydych chi'n meddwl, neu i weld hynna? Neu ella bod ni allan o jyst ffidio. Dwi'n meddwl ella fatha rywsyd o'r ffaith bod hyn di taro ni hyn yma ydi, achos weithiau bod ni'n anhofio fo'n hunan. So, sut mae pobl eraill yn mynd i weld hynna'n wir amdano ni ag be ydy o fod yn Gristion os da ni di anhofio be ydy o fod yn Gristion. A bod ni ddim yn byw hynna allan yn hunan. Felly rywsyd mae yna
elfen, dwi'n meddwl, o hynna yn efo hefyd, o bosib. A bod ni ddim yn behafio fel bod ni'n blentyn i ddiw go iawn. Gret, ie. Aron, sut, I suppose, gofyn ti gyntaf, sut brofiad ydi o i bregethu i gamera? A dwi'n cymryd bod gen ti neb tu ôl y camera hyd yn oed. Na, ie. Rhyfedd iawn, os dwi'n onest. Mae'n brofiad newydd i fi. Dwi heb wneud unrhyw beth fel hyn o'r blaen. Ond yn rhyfeddol, dwi jyst yn teimlo bod Duw wedi cynnal fi trwy hynny a wedi defnyddio be dwi'n gallu rhoi math o beth, os dwi'n gwneud sens. Oedd hwnna wedi taro fi'n ddiweddar bod o ddim yn be fyswn ni'n dewis a dim be mae Duw wedi trefnu yn gyffredinol ar ein cyfer ni fel arfer i wneud. Wrth gwrs, dyn ni fel arfer yn pregethu i bobl sydd wedi cynnill gyda'i gilydd. Ond eto, mae yna jyst rhywbeth arbennig am y cyfnod yma, bod Duw wedi trigarhau, wedi darparu ffordd i ni i allu clywed y gair a o'n cartrefi ni, bod pobl ar draws Cymru gyd wedi dod at ein gilydd mewn rhyw ffordd heddiw a clywed y gair a gallu ymateb fel hyn. So mae'n rhywbeth eitha bendigedig am hwnna, dwi'n meddwl. Mae'n elfen o undod sy'n wahanol falle i undod corfforol, ond mae dal yn undod, mae'n jyst yn wahanol. Ie, mae'n sicr. O'n i'n gwylio yr awr i blant. Os ydych chi'n gwylio hwn, mae'r awr i blant jyst yn ffantastig. Ewch ar y channel YouTube. Ond mae jyst fel rhyfeddu fel mae gen pobl doni a mae Duw greu doni i bobl Lois a Bedwyr a'r criw yna'n Gaerdydd yn ffantastig. O ran heno, beth oedd ti eisiau cael drosodd a be oedd y brif neges ti a pam ti dewis hynna? Wel, falle oherwydd bod ni mewn sefyllfa lle mae pobl yn ystyried, wel, pwy ydyn ni fel cenedl, fel pobl, fel unigolion hefyd. O'n i jyst yn teimlo falle bod angen herio hynny mewn ffordd a gofyn y cwestiwn yna i bobl sy'n Gristnogion a ddim yn Gristnogion. Ond hefyd, fel mae Elin a Fiona wedi dweud yn barod, jyst trio dangos be mae Iesu Grist yn cynnig mewn ffordd, falle dyw pobl ddim yn meddwl am weithiau. Ydy mae'n cynnig perthynas, mae'n cynnig bod ni'n dod i nabod o, ond mae yn sgil hynny, yr holl bendithion yma'n dilyn, a hein ydy y bendithion mwyaf sydd ar gael yn y byd i gyd, fydd byth ar gael am dragwyddoldeb. A mae rheina ar gael i ni. A mae hwnna yn rhywbeth mae pobl angen clywed, a angen derbyn gobeithio, a gweld falle ffylineb a mor drist bydde fe wrthod y pethau mae Duw yn ei gynnig i ni. Ond hefyd, i'r Cristion falle yn enwedig, yw y pwysigrwydd o weld, wrth edrych ar y rhoddion tymhorol i'w gymharu fod y rhoddion tragwyddol mae Duw yn cynnig. Dwi'n meddwl hyd yn oed fel Cristnogion weithiau bod ni'n trysori y rei tymhorol mwy na dyn ni'n trysori y rei tragwyddol. O'n i eisiau gobeithio herio hynny hefyd a gofyn y cwestiwn, wel, be ydych chi wir i drysori a dwi'n meddwl bod y ffordd dyn ni'n byw yn cael ei adlewyrchu drwy hynny wedyn os dyn ni yn trysori nhw fwy go iawn. Os dyn ni'n trysori ein teulu ni fwy na dyn ni'n trysori Crist, mae pobl yn mynd i weld hynny amdano ni, neu ein arian ni, neu'n swydd ni, be bynnag ydy o, mae pobl yn mynd i weld, dyna di'n tystiolaeth ni. A dyna pam dwi'n meddwl mae Crist angen dod gyntaf ym mhob peth. A wedyn pan fydd pobl yn gweld hynny, cawn nhw eu herio gan ein ffordd o fyw ni, yr efengyl da ni'n ei bregethu ac yn ei fyw allan. Mae hwnna yn yr cyfnod yma hefyd yn ofnadwy berthnasol dydy, achos mae'r pethau mae pobl di arfer dibynnu ar fel gallu mynd i siopa a mwynhau cwmni a gwario a chymdeithasu i gyd cael ei dynnu o'na dydy. So mae wirioneddol yn amser lle mae pobl yn edrych am, neu yn sylweddoli ella, fod nhw ddim angen
yr holl bethau oedden ni'n meddwl oedden ni angen. A mae'r un peth i ni, dydy. Mae wedi bod yn her mawr i ni, jyst meddwl, oes rhaid fi wneud yr holl bethau yma dwi fel arfer yn wneud, oes rhaid fi gael yr holl bethau yma. Mae o'n neges amserol ofnadwy i bobl, a dwi'n meddwl fod na bobl ledled Cymru wedi ffeindio hynna'n yn meddwl hynna, yn sylweddoli, be arall sy'n na, do'n i ddim angen y peth eraill mae oedd gen i. A dyna pam dyn ni'n gweld gymaint o bobl wedi tapio mewn i wrando ar gyfarfodydd a sgyrsiau a rhywbeth. Mae pobl yn edrych, dwi. Ie, sicr. O'n un o'r pethau blwyddyn diwetha dwi'n cofio efo'r Steddfod, a dwi rili wedi methu Steddfod blwyddyn yma. Ond bob blwyddyn fi'n cael mynd i'r Steddfod a da ni'n siarad efo pobl am ffydd ac yn y blaen. Ac wy'n mynd hefyd i'r sioe frenhinol. Ac un o'r peth nath taro fi blwyddyn diwetha oedd y gwahaniaeth rhwng y bobl yn yr sioe frenhinol ac y cedd ni'n siarad efo pobl llawer mwy di-Gymraeg ac yn y blaen. Ond oedden nhw'n gweld problemau bywyd lot mwy. Lle oedd y Cymru Cymraeg oedd bywyd yn gret, oedd bywyd yn ffantastig. Ac oedd trio cyflwyno, hynny wedi dweud, ydwch, mae Crist yn dod, mae'n cynnig, mae ddeiant, mae'n cynnig. Oedd o'n tough, achos oedd pobl just, a dwi'n gwybod ella mae wrth o Steddfod, mae'n braf ac yn y blaen, a dyn ni'n cael anghofio am problemau. Ond dyna un o'r pethau dwi wedi teimlo yn yr misoedd diwetha yma, ydy bod pobl wedi cael ei ysgwyd. A dyn ni wedi dechrau gweld, hold on, mae'n fwy fywyd na just hyn, mae'n fwy fywyd na just y pethau yma dyn ni'n cael, just bod yn gyfforddus. Mae'n hyd yn oed mwy fywyd na teulu, mae'n fwy fywyd na'n gwaith ni, na'n statws ni mewn cymdeithas. Mae'r pethau mae gyd yn medru mynd, mae angen rhywbeth llawer mwy sicr arna ni i fyw ac i wynebu. Marwolaeth yn sicr. O'n i'n hoffi, dy quote di gyn Spurgeon, Aaron. Oedd o'n un o'r pethau eraill lle nes i dechrau sgwennu nhw lawr, nes i ddim cael y gyd, so dwi'n mynd i orfod mynd yn ôl. Ond nes i sgwennu un lawr, lle ti'n dweud, a new heart is better than a new coat. Dwi'n licio hwnna. Ond na lot o bethau eraill hefyd, hwnna oedd y cyntaf nes i sgwennu lawr, nes i fethu'r gweddill. Ond oedd o'n teimlo fel fod o'n siarad am y cyfnod yma doedd y wir yn teimlo mor berthnasol. A fel y ti'n dweud, fod ni'n cofio diolch a'r diolch mwyaf am yr hoddion tragwyddol, rhyfeddol yma sydd ar gael i ni. Na, oedd yn dda iawn. O ran myfyrwyr, Elin, gan bod ti'n gweithio efo myfyrwyr, a dwi'n gwybod ti'n wedi cael llwyth o gyswllt efo nhw oherwydd bod ti wedi bod ar gyfnod y saib ac yn y blaen. Ond dwi'n ti'n gweld myfyrwyr wedi ymateb mewn ffordd tebyg i'r cyfnod yma, neu mewn ffordd wahanol i bobl yn gyffredinol? Dwi'n yn siŵr, wel, mae'n wir, dwi wedi bod ar gyfnod o ffyrlo, felly dwi ddim wedi bod lot efo myfyrwyr, ond yn dod yn ôl rwan ers ryw wsnos. Mae yna rei wedi bod yn dal ati, fel yr rhai, dydwch, so pryd nathon ni fynd i fewn i'r cyfnod clo mis Mawrth. Felly oedd hynna ar ôl yn wythnos genhadol ni yn mis Chwefror, ac o'na bobl di dod ag di clywed chydig am Iesu Grist ag di dod i darllen y Beibl a trio edrych dros nhw hunain. A nath hynna barhau, a mae yna un ferch, mae hi'n dal i chwilio dros y cyfnod yma i gyd. Felly mae hynna'n eitha exciting. Ond dwi'n meddwl bod o'n wir i ni gyd. Da ni gyd mewn cyfnod andros o od, lle rywsyd mae pwrpas bywyd fel tasa fo di cael ei gymryd o'r wrthyn ni. A dwi'n meddwl bod yna lot mwy o gwestiynau. Ond rywsyd o ochr y myfyrwyr, dwi'n meddwl, na i weld pam dawn nhw yn ôl, os dawn nhw'n ôl i Fangor, neu gan i weld dros y we allan. O ran cymdeithas da, a da ni'n gweld fod cymdeithas ella wedi newid, be ydych chi'n teimlo sydd wedi newid fwyaf yn mewn cymdeithas dros yr misoedd diwethaf hwnnw? Dwi'n meddwl un o'r pethau ella sydd wedi codi i ben ydy bod pobl yn teimlo hiraeth mawr yn ystod y cyfnod yma. Hiraeth
am ffrindiau, hiraeth am deulu, hiraeth am waith, hiraeth am fynd i gael paned o dde mewn caffi. Dwi'n meddwl bod jyst y teimlad yna wedi fatha, dwi'n gwybod, dod yn fyw. A dwi'n meddwl fel da ni wedi siarad rhywsyd bod yr illa wedi'n hiraeth am rhywbeth mwy a bod yr amser yma o fod yn stuck yn tŷ a balli di wneud i bobl ella meddwl chydig bach fwy. Ella am y pethau dyfnach maen nhw'n hiraethu amdano fo o bosib. Yn bod beth chi fel. Dwi'n meddwl gan ni lot o le i weddio yn yr chydig wythnosau nesaf. Fod fel mae pethau'n llacio fo pobl ddim yn, achos dwi'n meddwl be Melin dweud yn wir, mae pobl wedi teimlo fel yna. Ond wrth i bethau llacio fo pobl ddim jyst yn taflu hynna yn ôl i fewn i be oedd yn arfer bod. A fod unrhyw beth maen nhw wedi meddwl am yn diflannu oherwydd fod nhw'n cael nôl be oedd nhw arfer cael. A hwnna sydd yn poeni fi fwy amdano fi fy hun ydy fod mae'r cyfnod yma wedi bod yn gyfnod o allu myfyrio ac adlewyrchu a meddwl ar y mywyd yn hun. A dwi'n eisiau mynd yn ôl yr un peth. A dwi'n meddwl fod ni wir angen gweddio fod y pobl yma sydd wedi, wrth gwrs, yn dawel fach heb i neb wybod yn gallu gwrando ar rhywbeth. Fod nhw dal yn teimlo fod nhw'n gallu gwneud hynny a ffeindio ffyrdd i siarad efo pobl. Ac eto wedyn fod ni yn gallu dangos Crist yn fwy clir a yn fwy hyderus. Ia, gobeithio. Ond dwi'n meddwl mae yna lot o bethau mynd i newid yn does, a mae yna lot o... Da ni eisiau baich i weddio dros y pobl sydd yn dod allan o'r sefyllfa, wel, dros da ni gyd yn dod allan o'r sefyllfa yma. Mae Duw wedi bod ar waith, a da ni angen gweddio fod Duw yn mynd i fod ar waith eto a dal i fynd. Dwi'n meddwl bod yna lot, achos bod ni'n dod allan o gyfnod rwan ac yn cael mynd i siop, cael mynd i dafod neu be bynnag. Dwi'n meddwl amdano fi'n hyn, dwi wedi be di'r gair? Delfrydu? Delfrydu pethau. A hefyd, dwi wedi bod yn hiraethu jyst cael bod efo pobl drwy'r adeg, so o'n i mor excited i gael mynd allan i gweld pobl. Ond fatha delfrydu rhywbeth fel a wedyn, da ni'n ei weld o, ydy ma'n neis, ond dio ddim cweit, ella be dda ni wedi ddychmygu, be dda ni wedi breuddwydio amdano fo, bod rhywsyd dwi'n gwybod i bobl ella sy'n gwrando heno yma'n meddwl fatha, yda ni'n cael yn bodloni yn y bethau yna, da ni'n cael yn bodloni ar night out, neu mynd a, dwi'n gwybod be arall mae bobl yn neud, night out, neu tra mae meddwl am y pethau oedd yn cael ei rhannu heno yma, o cael nabod Duw, cael nabod Iesu Grist a hynna i gyd. Mae hynna yn bodloni rwy'n, mae hwnna yn bodloni'r hiraeth yma da ni'n deimlo a da ni'n mysal y bore wedyn am bydd unrhyw beth felly. Dwi'n meddwl se hwnna rhywbeth i bobl gobeithio dal i chwilio am fodlonrwydd. Ie, dwi'n meddwl hefyd yn ystod y cyfnod yma, mae yna lot o bobl sydd wedi cael, mae Duw wedi tynnu eitha lot o bethau oddi arnyn nhw a'i gadael nhw yn ystyried, wel, pwy ydw i a be sy'n gen i a o pwy bynnag ydw i, sut dwi'n gwneud fel yna. So, sut fath o fam neu tad ydw i, sut fath o weithiwr ydw i a sut be bynnag ydy'r sefyllfa. A byddwn ni'n gesio rhan fwyaf amser mae pobl wedi sylwi bod nhw'n eitha lot o fethiannau yn y pethau yna, os dyn nhw'n rhywbeth fel fi. A felly maen nhw wedi ystyried, wel, dwi ddim yn gwneud cystal falle, ac byswn ni'n licio gwneud, maen nhw'n ymwybodol o'i gwendidau nhw, hyd yn oed fel Cristnogion, gallwn ni roi ein pwys ni a'n bwriad ni ar fod y tad gorau neu bod y gŵr gorau, pan actually ceisio teyrnas Dduw wedi'n bwriad penna ni a'n rôl ni mewn bywyd, a bydd Duw yn darparu'r gweddill. Dwi'n meddwl bod hwnna gobeithio yn weddi ar gyfer bobl hefyd, ydy bydden nhw'n gweld, wel, os ydw i'n mynd i fyw bywyd yn ceisio bod y tad gorau neu'r plentyn gorau neu be bynnag gorau yna dwi'n mynd i fethu, ond os ydw i'n mynd i roi fy mhwys ar Iesu, mi'n lwyddo nid yn heiddiant fi, ond trwy heiddiant Iesu Grist. A dwi'n meddwl bod hwnna'n game changer. Mae'n cwpl o comments wedi dod mewn ar YouTube. Ond ges i sioc, actually, achos un oedd yn mab i
sydd fod yn gwely ar llawr. Ond dwi'n gweld mae Debs yn Gymraeg sydd wedi logio mewn fel fo. Yn dweud, lot o bobl yn dweud bod ni angen dechrau edrych ar ôl y blaned ac yn gilydd yn well. Mae hynna'n ddiddorol dydy fel mae pobl efallai yn meddwl neu di sylweddoli bod ni wedi bod yn mynd i ryw gyfeiriad da ni ddim pobl ddim yn rhy gyfforddus amdano fo. I suppose oedd hwnna'n wir cynt doedd efo Brexit ac yn y blaen oedd pobl ddim yn hoffi'r ffordd oedd y wlad yn mynd i. A mae'n ei comment hefyd gan Aran mi fydd y gwacter yn hitio pobl yn waith ar ôl dyheu am gael bod yn rhydd cyn hired. Mae hwnna'n bwynt ydy, mae'r edrych ymlaen yn aml yn well na'r peth ei hun, yn brofiad da ni'n cael dydy. Heblaw am y nefoedd. Dwi newydd ail ddarllen set o pregethau gwyn ar y nefoedd o 1992, lle oeddech chi dau ddim yn fyw, dwi'n meddwl. Ond oedd jyst yn anhygoel dydy, a wedyn oedd o'n pwyntio allan. Os ydych chi'n ffeindio rhywbeth yn anodd, meddyliwch am y pethau fydd yn y nefoedd. A wedyn oedd o hefyd efo pwynt arall, o pan da ni yn eto'n ffeindio pethau'n anodd, meddyliwch am y pethau fydd ddim yna. So os yna bethau da ni'n stryglo efo, mae yna gymaint o edrych ymlaen at fydd y pethau yna ddim yn strygl. A wedyn mae'r pethau da ni'n hyreithu am yn mynd i fod yn anhygoel. Hwna ydy'r un peth da ni'n gallu, mae'r aros yn wertho, a mae'r hyreithu yn fyddwn ni nowhere near i pa mor wych fydd o. Da ni'n dod i diwedd, jyst gofyn un cwestiwn bach arall i chi ta. So, da ni wedi sôn am bwrpas heno, o Aron o ti'n sôn am yng Nghyst, a da ni wedi kind of edrych di bach ar be mae hynna yn ei olygu. Ni'n gofyn be mae o'n olygu i chi ta, i fod yng Nghyst. Achos am o'n i fydd lot o bobl yn edrych mewn ar grefydd Cristnogol normal ac jyst yn meddwl pam. Hynny di, pam bod hwnna'n well na, so da ti'n Elin yn sôn am mynd allan am noson efo ffrindiau, pam bod o yn well na Aron o ti'n sôn am bod yn teulu, bod yn dad ac yn y blaen, mor dda di'r pethau yna. Pam bod yn Nghyst just yn gymaint gwell ac yn y boddhau chi gymaint? Sicrwydd, yr rhyfeddod na o wybod, mae Crist yn bob peth. Mae o yn golygu fod yr problemau sydd yn codi a'r poeni ar unrhyw beth, mae Crist yn fwy na hynny gyd. A mae o'n gadarn ac yn rhywbeth da ni'n gallu dibynnu arno fo'n llwyr. Da ni'n arfer yn y byd yma, sy'n byd, da ni'n methu dibynnu'n llwyr ar neb na dim byd wir nechdyn. Ond yn Iesu Grist, mae yna sicrwydd a diogelwch. Felly, os fyswn ni'n just ei un peth, fyswn ni'n just yn dweud mae bod yng Nghyst a hynny yw adnabod Iesu Grist a bod mewn perthynas efo Iesu ydy be dwi wedi cael fy nghreu i fod. A felly, fel oedd sôn, mae yna lot yn y byd ar hyn o bryd sy'n just ynysu i weld newid mawr yn y byd. Dyn nhw ddim yn fodlon efo Brexit neu efo'r amgylchfyd, be bynnag ydy o. A mae hwnna achos bod nhw'n chwilio am rhywbeth gwell. Mae rai bod yna sychyd ynddyn nhw sy'n gwybod dydy pethau ddim fel maen nhw fod. Ond i'r Cristion, mae'n wahanol, achos mae pethau fel mae o fod. Mae bywyd yn iawn, mae yna heddwch, mae yna heddwch cydwybod, mae yna ddealltwriaeth llawnach, dyfnach o bod y byd yn ei le fel petai. A dwi'n meddwl bod yn Gristion a bod yn Crist yn golygu bod ni'n gallu profi'r bodlonrwydd yna sydd ddim ar gael yn un man arall. A wrth gwrs bydd llawnder hwnna'n dod yn y nefoedd pan fydd y byd i gyd fel dylai fo fod, fel mae Duw wedi fwriadu o'r dechrau.
Ond hyd yn oed rwan, mae'n anhygoel i feddwl fod Cristion yn gallu bod yn gwbl llawen ac yn gwbl fodlon ac yn gwbl heddychlon yng nghanol yr holl rybys sydd o'n cwmpas ni, yr holl bechod, yr holl ddiorefaint be bynnag ydi o. A diolch i'r arglwydd am hynny. Dyna sut mae wedi taro fi yn yr eglwys yma ac nid yn siarad efo nifer y Gristnogion hun a reit ar gychwyn y lockdown ac oedden nhw fel dwi'n barod, dwi'n yw Crist am arw sydd elw a jyst yn anhygol jyst y sicrwydd yna a'r bodlonrwydd sydd wedi gael. I suppose dyna'r challenge unrhyw sydd yn gwrando sydd ddim yn Gristion. Da ni'n aml yn sôn am y twll na yn yn calon ni a da ni'n drio llenwi fo bob math o bethau. A weithiau da ni'n meddwl bod ni yn llenwi fo. Chi'n gweld y lot am o'n i wedi dechrau fel pobl sydd yn eich chwaraeon a maen nhw'n gweithio teg at rhywbeth. A tra maen nhw efo'r gweithio teg at y peth na, maen nhw mor brysur, dyn nhw'n methu meddwl am un byd arall, maen nhw'n meddwl, maen nhw'n llawen. Ond unwaith maen nhw'n gael o, maen nhw'n sylweddoli, hold on, mae'r twll na dal yna. Mae dal rhywbeth ar goll yn y mywyd i. Elin, sori, oedd ti'n mynd i ddweud rhywbeth. Dwi'n joio gwrando na chi hefyd. Dwi'n meddwl, mae'r syniad o fod yng Nghris jyst yn, fel be ddys ti cynt, mind-blowing ffion. So fatha sôn am hunaniaeth a felly, a dwi'n teimlo, da ni'n byw mewn oes lle mae hunaniaeth rhywun mor bwysig. Mae fatha bod pobl yn trio chwilio am rhywle lle, maen nhw'n cael ei derbyn yn llwyr lle, maen nhw'n teimlo bod nhw'n cael bod yn rhydd a bod nhw'n profi rhyddid. Ond i fi'n bersonol, dim ond drwy adnabod Iesu Grist a dwi'n profi rhyddid go iawn. Ac un o'r pethau meddwl dod yn ôl at y rhestr. Un o'r pethau chdi'n atgoffa ni heno, bod ni wedi cael yn prynu. A dwi'n meddwl, mae'n cofio bod ni trwy Iesu Grist a ni wedi cael yn prynu i ryddid. A mae hynna jyst yn anhygoel, chos mi nath o gostio Iesu Grist i roi rhyddid i ni. Nath o farw dros yn lle ni, nath o gymryd y gosp am yn pechoda ni. A rwan, da ni'n cael profi hyn i gyd, bob dim da ni'n bod yn sôn amdano fo, sicrwydd, y llwynydd, y bodlonrwydd yma, y tawelwch, bob dim, a cael edrych ymlaen hefyd at y nefoedd. Da ni'n cael profi hynna i gyd, achos bod Iesu Grist i'n prynu ni. A mae hwnna jyst, yn gwneud rwy'n yn excited a yr holl bethau yna i gyd. So dyna beth yma'n hoci fi dwi'n meddwl, i fi, yn Christ, dwi'n meddwl, un o'r pethau mwyaf sydd wedi taro fi'n ddiweddar ydy just Iesu'n hun. Cofio clywed stori am ddyn oedd yn marw ac oedd yn weinidog a nath na rywun ddod i weld o yn gweddw oedd hi a dyma hi'n deud ydych chi'n barod, ydych chi'n bell rwan o gael mynd i'r nefoedd ac ewch chi weld yng ngŵr i yna a newch chi plis dweud helo wrtho fo, oddi wrtho fi a deud bod fi'n edrych ymlaen i weld o ac yn y blaen. A fydd o'n ffantastig i chi gael bod yn y nefoedd a cael gweld o. A'r hen dyn ma'n deud wedyn, dwi'n edrych ymlaen at y nefoedd, ond be dwi'n rili edrych ymlaen ydy cael cwrdd â Iesu Grist. A dwi'n fwy a fwy kind of crediniol bydd y nefoedd yn lle amazing. A dwi'n kind of gwybod, mae'n rhywbeth mewn yna ni does sydd yn hiraethu am y nefoedd, da ni'n gweld pethau sydd yn wrong a da ni'n hiraethu, ond actually, be fydd fwyaf special fydd cael gweld Iesu. Cael gweld yr un sydd wedi marw trosto ni. Yr un nath ddod sydd yn ddew sydd wedi creu pob dim, sydd wedi dod yn berson real o gig a gwaed, sydd wedi cerdded o gwmpas y ddeiar yma. Yr un nath just dioddef yn ofnadwy ddim darllen amdano fo a just y perffeithrwydd yna oedd yn rhyw o'r ffordd oedd o'n delio efo pobl, y ffordd oedd o'n sefyll i fyny dros bobl oedd cymdeithas just yn deud bod gen nhw ddim gobeith
y ffordd oedd o'n gwella pobl, y ffordd oedd o'n sefyll i fyny yn erbyn y pobl oedd mewn pŵer ar y pryd, oedd yn y bobl grefyddol ar y pryd, a'r ffordd nath o farw trosti, a wedyn atgyfodi. Mae hwnna bydd o just yn stunning. Dwi'n meddwl, just cael gweld fo, a cael siarad. Ac ie, dwi'n yn gwybod sut bydd hynna'n gweithio, ond bydd hynna'n absolutely yn rhyfeddol. Wel, diolch yn fawr iawn. Dwi'n yn gwybod os di hwn wedi gweithio, gawn ni weld wedyn beth fydd y viewing figures, ella fyddwn ni fyny na efo X Factor neu rhywbeth, sy'n cwpl o filiynau. Dwi'n am hynny, ond diolch i chi os da chi bod yn gwylio. Diolch yn fawr iawn. Cofiwch os oes gennych chi gwestiynau, gyrwch nhw mewn. Does dim rhaid i chi i yrru nhw yn gyhoeddus, fedrwch chi fynd ar wefan mynd i Dyfyngoledd Cymru neu gwefan holi-cymru.org. Fedrwch chi yrru nhw mewn fanna. Fedrwn ni allan trafod yn fory, fyddwn ni nôl fory efo criw gwahanol o bobl ac gobeithio fydd gennym ni gwestiynau fanna neu pethau i drafod amdanyn nhw, dwi'n siŵr bydd gennym ni. Cofiwch am fory hefyd, mae gennym ni awr y plant. Dwi'n dweud, dwi'n eisiau neb swio ni, achos diolch cweit yn awr, mae'n 41 munud o heddiw, ond mae'n ffantastig. Wedyn, mae'n gwrgweddi yn y bore hefyd, os di rhywun eisiau ymuno ni fwna cyfrestru ar yn gwefan ni. Wedyn, am hanner awr wedi 4, mae'n astudiaeth feiblaidd i bobl ifanc. Mae Emyr James yn gwneud hwnna ar y ffesied. A wedyn am 7:15 wedi 7. Eto mae gennym ni gyfarfod yn y nos, a mae nifer o bethau nos fory. Mae Steffan Jones yn siarad. Mae gennym ni gyfweliad efo Heledd, sydd allan yn yr Eidal, yn gweithio yn Tiwryn. Mae'n sôn chdi bach am sut mae'r Eidal wedi profi a dod trwy'r cyfnod yma. Mae Aled Myrddin hefyd yn canu can a jyst llwyth o bethau eraill. So, digonedd, a fedrwch chi wylio nhw hefyd os da chi wedi methu unrhyw beth heddiw. Diolch Aaron, diolch Fion, diolch Elin. Na ni, a welwn ni chi gyd fory.